Hallo alleguerten, hei ass d'Pascale. Ech hu mech decidéiert fir mol eng Kéier während engem Covid-Dag ze filmen. Wat ass e Covid-Dag? Ech hunn an den Interviewen um rtl alt emol gesot, dat ech esou e Rollercoaster-Effekt hätt. Dat heescht, geet erop, geet erof, geet erop, geet erof. A wann et erof geet, ass dee Moment de Covid-Dag. An dat ass dann zum Beispill haut. Do stinn ech mueres op an ech hunn Kappwéi, ech hunn den Hals wéi, ech hunn Gelenker schrecklech wéi, ech hunn den Houscht, ech hunn d'Longe wéi, meng Stëmm ass net richteg do, et ass mer schwindeleg a schlecht an bref, et geet einfach net. Also dat si wierklech sou Deeg, wou ech d'Impressioun hunn, wéi wann ech esou grippalen Infekt hätt. Also keng richteg Gripp, mee wéi wann ech, jo, erkaalt wär, ne, wéi wann ech elo krank wär mat Féiwer, mee ech hunn awer keng Féiwer. Au contraire, et ass mer äiskal. Voilà, an iergendeppes muss dat triggeren. Dat heescht, meng Stëmm ass och, si ass iergendwéi fort. Voilà, et ass net meng normal Stëmm, dat doten. Ech weess net, wat dat Ganzt triggert an ech giff dat gären erausfannen. An dat ass och Grond firwat dat ech déi Videoen hei weider maachen, well mär wëssen nach esou vill net vum Coronavirus an dat war jo och de But vu menge Videoen ganz am Ufank fir dat Ganzt ze dokumentéieren. An elo wou ech am Dezember enke krank gi sinn mat de Symptomer vum Coronavirus, also ganz Panoplie dovunner, mee mäin Test war awer negativ, Wat ass do lass, ne? Wat ass mat mengem Kierper lass? Wat geschitt do? Ech, ech weess et selwer net. Op jidde Fall ginn ech mech elo mol an eng Bidde geheien an ech hoffen, där bleift gesond dobaussen. An et muss gesot ginn, Coronavirus ass e grousse Kack. Voilà.